Yn y fideo yma, wnawn ni ystyried sut i gyfrifo modd set o ddata arwahanol sy'n cael ei gyflwyno mewn tabl, tebyg i'r un yma fan hyn, neu sut i gyfrifo dosbarth modd set o ddata di-dor sydd wedi cael ei grwpio i mewn i ddosbarthiadau tebyg i'r ydych chi weld ar ochr dde fan hyn. Nawr yn gyntaf, gadewch i ni ystyried y data arwahanol yn fan hyn, sy'n dangos faint o frodyr sydd gan set o ddisgyblion mewn dosbarth. Felly, mae yna 7 disgybl yn y dosbarth yma wedi deud ni sgennyn nhw yr un brawd. Mae yna 10 disgybl wedi deud fod gennyn nhw 1 brawd, 5 disgybl efo 2 brawd yr un, a 3 disgybl efo 3 brawd yr un. Nawr cofiwch, y modd ydy'r rhif neu'r rhifau mewn set o ddata sy'n ymddangos fwyaf aml neu sydd fwyaf poblogaidd. Nawr, yn y data yma, yr eitem data mwyaf poblogaidd ydy yr un yma fan hyn, yr 1 brawd. Roedd mae yna 10 person neu 10 disgybl wedi deud ni fod gennyn nhw 1 brawd. Mae hynna'n fwy nag unrhyw werth arall ar gyfer y nifer y frodyr. Felly, y modd yn fan hyn, yn syml iawn, yw 1, oherwydd 1 brawd ydy'r eitem data mwyaf poblogaidd. Mae yna fwy o bobl efo 1 brawd yn fan hyn na sydd yna efo 2 brawd, 3 brawd neu dim brawd. Nawr, ar ochr dde fan hyn, mae gennym ni set o ddata di-dor. A gyda llaws, ydych chi dal yn ansicr o'r gwahaniaeth rhwng data arwahanol a data di-dor, ddylwch chi wylio y fideo yma yn fan hyn sydd yn egluro'r gwahaniaeth. Ond, fan hyn, fel mae gennym ni data di-dor, fel o'n i'n deud, sydd yn dangos taldra nifer y blanhigion. Mae gennym ni enghraifft 5 planhigyn, eitha byr, rhwng 10 a 10 cm, a mae gennym ni 1 blanhigyn tal, sydd rhwng 40 a 50 cm. Nawr eto, y modd ydy'r eitem data sy'n dofynu fwyaf aml neu sydd fwyaf poblogaidd. Yn fan hyn, gan fod y data wedi cael ei grwpio i fewn i grwpiau o 10 cm, gorau fydden ni ddeud ydy ffeindio y dosbarth modd, sef dewis y dosbarth y fan hyn, un allan o'r 5 yma, sydd fwyaf poblogaidd, sydd hefo'r mwyaf o eitemau data. O drwy edrych ar y golwm yma fan hyn, dyn ni'n chwilio felly am y rhif mwyaf y fan hyn, a'r rhif mwyaf ydy'r un yma yn fan hyn, 17. Mae yna fwy o blanhigion yn y data yma rhwng 20 a 30 ac unrhyw dosbarth arall. Ac felly, y dosbarth modd yw yr un yma sydd hefo y mwyaf o blanhigion. Dyn ni'n sgwennu yn llawn y dosbarth yma allan, felly y dosbarth dyn ni isio ydy'r un sydd rhwng 20 a 30 cm. Nawr rhowch chi gynnig ar ni nawr, dyma ni setiau ddata ar y sgrin, a fedrwch chi ffeindio y modd ar gyfer y data ar y chwith, neu y dosbarth modd ar gyfer y data ydych chi weld ar y dde. Pan ydych chi wedi cael cyfle i feddwl amdan hyn, gewch chi nawr wirio'ch ateb chi efo'r ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.